Hin video thah khat na sem kit tau tin, chu video chu hile, Sanakeithel langa hi jan hin dung chun ha kam in akikap to uvin, cha chun vang athi amang vang kisei pon na. Hinla, chi Tangkhul ten thu hilou lou ahilou le, thu phalou lou hi ahin post uvin, la, screen a hung hi kakoi in na, chi hi amahon asei dan u hi, chiteni a hi, Kuki te thilong mi ni aumin, nucha hi hon in tia hi asei uvin. Facebook dungbun chom chom a hin asei uvin na. Amaho hin ahilou lou in i troll le uvin. Adih tah in kisei le langa kikap tona chun, eiho thi mang vang chu i um sam lou ahiuvin, kei thu het dan, kei thu jah dan a chun na. Hinla amaho hin ahilou lou a post uvin tabang bang hi, khat dingin hi asei le le uvin hinla. Chu hoitah in gel leu chun thi mang kium lou hin ilam. Chi Tangkhul ho hi, Meitei esan ho toh kibang chet ahiuvin na, ajou na la sei jong le atah ahi jeng. Amahon jou le nal ngen changa hi thil hi abol got hita, jou le nal ngen changa hi eiho i khet, thu a hi i khet got u ahiuvin na. Hinla lungneo pou tiuvin, lunglhat baina nong nei pou tiuvin ajeh chu. Hitabang jou le nal thil kibol hi, amaho dinga jong lolhinna hi deh deh lou ding ahi na, Meitei te nong jou le nal tampi neina bol uvin. Hinla tuni chan in Meitei te alolhing pouvin jou le nal a eibolna chung uva. Tua hi Christian khat mama hi a, Tangkhul ho Christian hi vang uva hi, Christian lah a jong amaho hi Satan ho te ahi nalai uvin. Hijeh a amaho hin, tua Meitei te lungthim aput ahiuvin, Meitei te lungthim aputna ban uva, eiho ibol lou lou jong abol a sei u, itoh lou lou jong atong a eisei nalai ahiuvin. Hitan geiya chu Tangkhul hon eibol ahiuvin na, hijeh chun eihon lunglhat baina nei pou tiuvin, thutan thei, thutan di chu chunga pa tailou hi bol thei um hijeh chun ama kisong pumin pang u tiuvin, ama geldoh jing pum pang leu hen thil chu ahimo ding um pon. Tua hung hi, chi le va le hi, ahithei lai sanin kiveng u tiuvin. Min lampi a kikhong e ti manin kimo chi chi hi lang. Lampi kihong ngong le mun chom a natoh diu a khun nangho hi mi pha nahiuvin tin nan dep lou hel ding ahiuvin. La, hijeh chun chi le va le hi bol pou tin, chi le va le ahithei lai sin kisum u tin. Thu hi aphat tokha seuvin, eiho kiven ngai in. Jotel mo sia, ahilou jong tho ding a ven thu in ti banga chu jotel mo sia thi lou thei um e. Hijeh chun chi thei, ching u, ching thei u tiuvin, chi le va le tu te din bol pou tin ajeh chu. NSCN-IM ho hin, tua hi, hung thangtom che che ding u ahiuvin, nikhat nia chu, mi ni athi, mi ni athi ahiuvin, mi ni athi kiti le, midang dang chun koimacha thi poi ti, thu hi kihena, ihet jeh a kisei in, thu ihet lou hi kisei nom lou ahin, hijeh chun, thu hi hetoh jiu tin, chuteng le comment dunga hung pao ji uvin lang, comment dunga thil phalou lou nan sei ji teng leu, eia dinga nom thei ji lou ahin. Comment dunga mi toh ga kinel ga kibau tam sanga chu kei chu mi toh kinel kibau tam kiti kei kahinna ahipon. Ken ahi dim bou chet kasei ahin, ahilou di behseh ken kasei lou ahin na. Hijeh chun, chot talam pang hi comment hi hung ha, ihet lou behseh hi comment ji pou te ti kasei nom in tunia imu sa dang ahipon. Milong pao kihe lou ahin, milong pao kihe lou jeh a chu laiya thu asei uva mithi hi amaho hi maithei ahin na, laiya video kap pa hin, milong pao kihe le chu phale ding hin, amilong pao kihe lou jeh chun, amilong pao hi neo khat beh, Meitei pao in sei le kihe ding ahin, amapa hin ipi sei ham, ahilou le ipi bol ham vang kihe lou hin, chi la, thilou mi kimu in, chu chu koi le koi hi ding ham ti vang kihe toh, akhoh le milong, Tangkhul ho hi maithei nalai, koi ahi ding chu kihe thei lou hin hijongle. Laiya thusei pa hin, ipi dana, hitabanga thu, video ho akap le le, khol amaho mi jong maithei ahin na, chijeh a chu tabang, tunia kasei nom chu imacha dang ahipon. Eiho jong tuni chan geiya hin Pathen lungset a ichang uvin, akisukha, ahilou le, athi amang um lou hin hijeh chun, galkap ho, lang samsau ho jongle, Pathen hengin tao jing u tiuvin, ikinepna pen u chu Pathen ahin, Pathen tailou chu ikineppi u ding jong umlou ahin. Hijeh chun Pathen in taovin tao u tiuvin, Pathen tao, ama tao vang hi kiti le, amahon jong Pathen hou tho, tao tho uvin hijongle, amaho tao, ahilou le, amaho hi khat dan hi, amaho hin Kuki te suhmang te ding agon chi Pathen in aphal lou ding ahi na. Hijeh chun amaho ijat tao vang le, Long ho taona vang sang him him ponte kati ngam hi ajeh chu. Amahon, eiho in chan gei vang, ajat jat a bol nalai ahiuvin. Na, Meitei te banga chen nalai ahiuvin. Tabanga chu Tangkhul te um nalai. Thil phalou kibol le, thil phalou abol le Pathen in amaho chunga thu tan tho tho ding ahi, lungneo pou tin, mano jing u tiuvin, ban la samsau hong ha pan pang cheu tin, mipi ha pan tin pang cheu tin, kitho thei dan na kitho khom diu ti chu. Tunia video kaga sem lona pen chu, imacha dang hipon laiya, mi ni thilong kikoi hi, bon va eihon i confuse gam ding ahiuvin na, chi koi thilong ham, ahilou le, langkhat in gel le eiho thilong khat tou ham, ahi, nati ding ahiuvin. Chuban le Milong hon chun eiho thilong dan in seiuvin. Hina chi thilong hi, eiho a hung hipon tin, thi vang hi, kaginchat dona vang ukeng ni ho mai thei ahi na. Laiya thu, video kibol dan a hi kavet le, ukeng ni ho dingin katahsan in, jong le, ipi chu, ipi tale, thi chu, eiho langa kona vang, thi mang vang chu kium sam lou ti chu photchetna neo khat, kan sei thei in tin, kipa um in, tuni chan geiya ka channel hin support jing, eihin ngailua hin kithopi jing, ka channel hin support jing ho chunga avel in kipa thu kahung sei in, tunung tuban nung le nangho panpina ngaicha jing kahi in, hijeh chun hin kithopi jing pen lang, gam le nam a kei jong katoh thei pen, kabol thei pen kati a, chi video ho hi, ahilou dan ho, kan sei na hi, seikhel seival um inte, chu chu, bon kihethem, kihethem u tiuvin, Pathen min kingaidam u tiuve, kaseikhel seival um a le, ahijong tunia dingin video chu hichan chan tan, phat dang kit dang video in kimuto khom taute, tunia dingin video kabol thei sun kasem thei chun chan chan te, ahijong le bon damsel tauvin.